24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582, 2102 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta tren pan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta djamars 2 di juni 2026. Manera semper nos di 90 Grado aki na Canal 90 ta trece lo ultimo den noticianan local, internacional, tur lo mas relevante na un solo lugar. Y tambe nos lo tin awe nos noticia educativo, positivo y tambe nos ta bay tin un entrevista cu nos den studio. Bo por WhatsApp mi na 568 9000, follow nos ariba social media. Ami ta Janirey Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Nos a menciona caba, nos lo tin un entrevista hunto cu nos den studio. Nos ta bay papia tocante teatro intimo. Y tambe un invitacion special pa un anochi di informacion riba HOFA y LWHO. Y bo ta sa tambe cu e nombracion pa Hala di Shoco ya caba a habri oficialmente y tin puntonan importante pa nos tene cuenta cune na momento di nominacion. Y tambe Departamento Economico a muda pa Playa. Haña sa mas informacion aki rato. Y den nos noticianan internacional, presidente Trump ta anuncia paro di fuego parcial entre Israel y Hezbollah, pero e atakenan ta sigui. Y tambe nos ta bay un tiki den loke ta trata e olanan grandi di atakenan ruso riba Kiev. Y mas noticia tocante update di e brote di Ebola. Dos persona morto na Kenia den protesta contra facilidad di cuarentena di Ebola Mericano. Tur esakinan y mas nos ta bay haña te dia di awe. Mas cu claro na ultimo nos ta bay tin nos noticia educativo positivo. Y mi kier bo scucha bon e titulo di esun di awe. Awe nos ta bay papia tocante shete costumber cu por spar tempo i mehorá enfoke. Keda pendiente pa asina nos por papia tokante di esaki. Laga nos kuminsá di biaha ku nos promé notisia di awe. Manera nos a menshoná, awe nos ta bai kuminsá primeramente ku un entrevista. Normalmente nos ta kuminsá ku notisia lokal, pero awe nos ta kuminsá Ku algu diferente nos ta kuminsá ku un entrevista, entrevista di dia awe huntu ku mi nos tin Vicky Arends den studio ku nos di Kanal 90 i nos ta bai papia tokante teatro íntimo. Felis mèrdia Vicky, danki pa ta ku nos. Felis mèrdia Jenny-Rey i oyentenan. Yes, teatro íntimo on the way. Asina mes, on the way, teatro íntimo. Konta mi, kiko esaki ta? Teatro íntimo ta un konsepto ku nos a pensa unda primeramente ta e intenshon pa nos keda den un bon network ku nos theatermakersnan di Aruba, nos kreadornan di teatro, eskritornan, direktornan i pasobra tur aña Kas di Kultura eigenlijk ta hasiendo un programa teatral. Na binti binti tres nos hasi Spirito, binti kuater, binti sinku nos hasi Gris, esei ta un production hopi grandi. Anto aña aki nos ta hasiendo Teatro Intimo. Ku ta duna seis kreador e chèns, anto nan tur mester a manda aden un konsepto promé pa hasi un teatro di sala chikito. Dus un produkshon chikito di entre 30 ku 45 minüt ta e rekisito. Anto nan por a usa maksimal sinku aktor pa build uit whatever storia ku nan kier a trese dilanti. Pues esaki ta eigenlijk keda train e muskulo di direktor bo por bisa di nos kreadornan di teatro. Interesante. Manera ku Vicky menshoná, dus kada te, kada obra anto ta mas o menos entre 30 ku 45 minuut. Korekto. Kiko ta, kiko mas ta un algu ku ta hasi e teatronan aki uni un mini teater festival? Sí, djabièrnè awor ku djasabra, riba kada anochi lo tin tres obra. Oké. Anto, dus seis obra total, di kual tur ta diferente. P'esei e ta un festival tambe bo por bisa, un mini festival ku lo bo wak seis diferente obra riba dos anochi. I e intenshon ta nos ta hasiendo nan den salanan chikito na Kas di Kultura, esta e sala di eksposishon i dos sala di balèt ku nos tin mas patras den edifisio. I maksimal sinkuenta hende ta pas den e ruimtenan kinan, hasiendo ku e anochi ei, kada anochi tin maksimal 150 ticket na benta. Anto despues ku un obra terminá, òf eigenlijk tur tres ta start pareu, anto e next one, e públiko tin ku move di un sala pa e otro pa wak e next one. Ke mene ora ei shet or, ocho or i nuebe or, kada biaha un obra nobo ta start pa, bon, ban bisa abo komo spectator, no? Pasobra bo ta bai di e espasio aki pa e next one pa wak e siguiente obra. Interesante. Yes. I manera bo bisa e tin un limite di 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 cupo. Tin bo por menciona algun dje creadornan of titulo di obranan cu ta bai tin? Claro cu si. Esnan cu a cualifica pa presenta na Teatro Intimo ta Madeleine Kelly, tambe un maestra di teatro hopi bekend, tambe di grupo grupo folklorico e tin tambe, cu su obra Brasa Soledad. Nos tin John Freddy Montoya tambe ku ta di Departamento di Kultura, hopi kreativo i un persona hopi bekend ku su obra Oda na ser deskonektá, hopi interesante konsepto tambe tokante nos uso di media e dianan kinan anto nos ta deskonektá òf nos ta konektá. Nos tin tambe Yvonne Spellen, un hende un un ban bisa un rot in het vak, Un artista di oro di Mascaruba di antes, el a tuma e reto y e ta bay dirigi un obra di Ernesto Rosenstand cu yama Dushi Benganza cu su elenco. Nos tin tambe Ferdinand Franca tambe cu a dirigi De Gris pa nos aña pasa. E tin su obra cu yama Nolencio. Dus e ta e ta e tegenovergestelde di silencio, bo por bisa. Dus e ke trese un nota critico tambe den comunidad. Interesante. Hopi interesante. Nos tin penultimo Jarmin Acosta cu ta bin cu un comedia cu yama Bolly Hilo Bruha. Y y nos ta hari caba cu su elenco. Y nos tin por ultimo Natusha Cruz, artista conoci tambe. Maestra tambe na Educampus cu su obra cu ta un tiki mas intimo berdad cu ta pas cu e ocasion tambe cu yama Tu Blausa. Pues nos tin un par di concepto masha interesante mes, mi ta kere e ta manera un roller coaster di emocion ora bo ta den publico, cada bes cu algo diferente cu bo ta bay encontra den e sala diferente. Dus Dus nos ta hopi proud di con esaki a turn out y kico nan a bin cune como creadornan. Nos a duna nan tur e libertad, cu cierto limitacion solamente den den techniek bijvoorbeeld y den cuanto hende nan por a invita pa actua cu y pa nan. Anto nan tur a haya nan budget cu nan mes por a dicidi con pa gasta esaki den cu decor, den pagamento di nan artistanan en zo. Dus dunando nan tambe e empoderacion pa ta entrepreneurial bo por bisa. Dus esei ta Cas di Cultura su meta souiso pa incentiva teatro pero tambe pa incentiva cu hendenan por haci produccionnan y bo sa once you have it down bo ta bay haci mas di nan. Dus esaki tambe ta e idea su tras. Leuk pasobra e ta boso prome biaha cu bo sta haci algo asina, no? Corecto, den e forma ki si. Awo, pa loke ta trata e karchinan, unda bo ta haña nan, kuantu nan ta? Nan ta na Kas di Kultura optenibel i na Pay Dot Away, ku ora ku nan ta limitá, 150 pa anochi so, i e preis no ta un preis ku nos tin normal, e ta 75 florin pa un anochi, pero si bo kumpra pa tur dos anochi bo ta paga 125, anto pa kada anochi bo ta haña bonnetjes pa dos kos di bebe, anything, biña, serbes òf soft. Of awa, anto pa nos pa nos tin e como un package eigenlijk bendí, anto e e prijs ta asina paso tin hopi hende ta actuando, e ta un un effort cu nos kier balora nos talentonan local no, dus e e punto ta ora bo bende tiki tickets tambe bo tin cu sali di bo costo. Anto e ta un experiencia exclusivo tambe no, no hopi hende por make mee, anto esey ta e prijs eigenlijk pa pa haci esey posibel. En cual mi ta haña un hopi bon prijs y manera bo mester bisa ta bo ta haña diferente obranan pa wak di un anochi, bo ta haña bo dos coge bebenan comodamente na Cas di Cultura mes. Mi ta haña y algo cu prome biaha y mi ta sigur hopi dje artistanan aki Ku nos ta mira ta artistanan no deskonosí. Korekto. Ku tambe semper nos a mira aña pasá mes nos por a mira por ehèmpel esun di Gris tambe ta unu espektakular. Korekto. Ku bo ta mira ku nan ta trese konan di kalidat no. Dus ta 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 hopi nice pa mira i sigur algu nice pa eksperensiá e wikènt aki. Eksaktamente. Ke men nos ta spera ègt ku hendenan adoptá e proyekto aki anto Eigenlijk nos ta looking forward pa su edicion number dos otro aña, sperando cu e ta bay ta exitoso den e manera cu nos ta desea. Mal Vicky, primeramente exito pa cu e weekend aki cu boso teater y haci e ora bo invitacion oficial. Danki Jenny Ray, tur hende na studio kinan, super nice cu boso ta duna nos chance pa splica derover. Nos ke menciona un actie cu ta bay tin, ke men wak nos Facebook page, nos tin un like and share actie. Anto nos ta bai skohe dos ganador tanto di Facebook komo Instagram pa abo haña bo pakete free di Teatro Intimo e weekend aki ke men tag esun ku bo ke bai kuné pa bo tambe gana bo karchi. Anto asina nos ta bo ta haña un chèns pa eksperensiá algo diferente e weekend aki. Teatro Intimo! Sigur ku si. Hopi danki Vicky. Danki na boso. Y nos ta continua cu mas noticia local, esta unda cu fraccion di PPA ta haci un invitacion special na tur lider di fraccion y gremionan comercial pa un anochi di informacion tocante HOFA y LWHO. Fraccion di PPA siguientemente den un forma hopi innovativo nos ta bay organisa un encuentro pa tur comerciante aki na Aruba. Den e enkuentro aki, e meta di e enkuentro aki ta pa nos por tin un interkambio, pero mas bien informashon tokante di e Rijkswet Hoffa i e lei ku ta mará na e Rijkswet aki ku ta e LWHO, pa nos por pone banda di loke nos tin kaba, por ehèmpel nos statuto, pero tambe nos konstitushon. I den e anochi aki di informashon, e gremio komersial, Pa loke ta e komersiantenan ta haña oportunidat pa hasi pregunta na tur lider di frakshon. Kòrda bon, esaki no ta algu pa PPA so, tur lider di frakshon awe ta haña invitashon tambe pa partisipá komo panel lid di e anochi di informashon aki. Anto aki nan nos ta konta ku lider di frakshon di PPA, ku ta mi persona, lider di frakshon di mep, lider di frakshon di avp i tambe lider di frakshon di Futuro, ku tur ta bai haña invitashon pa nan nos huntu por duna informashon na pueblo. Ora ku PPA ta sali papia di union, esaki ta e forma ku nos ta nos kier pa e union prevalesé. Dus e anochi aki ku lo bai tuma lugá dia dieseis di yüni benidero, E ta bai ta di di seis ora i mei pa ocho ora i mei na sede di Simar na Sabana Blanco 36. Nos ta spera ku tur komersiante ta presente e anochi aki ku ta hopi importante pa nos komo lidernan di frakshon por tuma un desishon bon informá. Boso komo komersiante ta mas ku bon biní pa e anochi aki pa nos por tuma un bon desishon dia di mañan. Presidente di Parlamento Marlon Sneek a anuncia durante un conferencia di prensa cu e periodo di nominacion pa e distincion Hala di Shoco a habri oficialmente. E premio ta reconoci pa hobennan talentoso cu dor di nan esfuerso, liderazgo y logronan Ta sobresalí i kontribuí positivamente na e komunidat rubiano. Nos a anunsiá un biaha mas, manera nos a bisa aña pasá, e ta bira un premio ku ta bin tur aña, ke men tur aña nos ta bai tin e premio E Hala di Shoko, ku ta un premio ku nos ta dediká na e hóben talentoso di e pais aki. Dus nos ta bai duna tur persona e oportunidat, espesialmente esnan ku tin biaha. Nos ta wak e nominadonan ta wòrdu tersí dilanti hopi biaha pa tersero, un trainer ku ta mira e abilidat i e destresa den den e kaso aki di un hóben ku ta huntu kuné òf un organisashon di scouting. I asina mi por sigui menshoná. Dus e ta. E idea pa nos tene e premio aki tur aña caminda cu e hoben talentoso ta haya tambe su reconocimento. E mainta ey cu ta e di doce mars di september cu nos tin e apertura di aña parlamentario, esey ta e dia tambe cu nos ta entrega e premio aki na e hoben cu a bin na remarke of e hoben cu a gana e premio ta haya esaki entrega. E di dos djamars di sèptèmber ku ta e apertura di aña parlamentario tambe. Dus un biaha mas e ta e premio kaminda ku hubentut ta haya su atenshon. E premio ta wòrdu otorgá na hóbennan entre e edat di diesinku ku bintikuatro aña. Esei ta edat ku bo mester tin pa bo por wòrdu nominá. E nominashon nos ta hasiele tanto via riba nos Facebook page komo riba nos website. Bo ta bai haya un QR code kaminda ku bo por scan'e i bo ta upload esaki pa asina bo haya e lista di e informashonnan ku bo mester manda pa nos. I akinan na Parlamento nos tin un komishon spesial ku ta konsistí di un representante di kada frakshon i nan lo pasa riba Laga nos bisa loke ta e diferente nominadonan, e hendenan ku nan manda e nòmbernan i pa ki motibu nan ta nominá nan. Anto e komishon aki ta bai saka e ganadó di e aña. Mientras tanto nos ta interumpi un rato e noticia pa informa un update den caso Flamingo di ex minister Otmar Oduber. Asina mes, den loke ta trata un ultimo update den e caso di Flamingo di Otmar Oduber, e update ta cu husticia, corte, a caba di exigi un castigo di tres aña di prizon mas un prohibicion di seis aña di no por participa den eleccion parlamentario ni traha den gobierno. Esaki ta loke husticia a pidi pa Otmar Oduber, dus mi ta ripiti, un castigo di tres aña di prizon mas un prohibicion di seis aña cu e lo no por participa den eleccion parlamentario ni tampoco traha den gobierno. Esaki ta e ultimo update cu nos a ricibi caminda Procurador General a exigi esaki pa Otmar Oduber. Procurador General den caso Flamingo anto a exigi pa waiver un 240 ora di trabou of 120 dia cera. Tambe seis luna condicional y tres aña di prueba. Pa Esser a pidi diesocho luna di prizon y manera nos a menciona caba pa Otmar Oduber a pidi tres aña y seis aña sin por traha den gobierno. Esaki ta lo ultimo den noticianan. Nos a interumpi p'esei e noticia, lo ultimo den e caso Flamingo cu Procurador General a exigi den corte. Y siguiendo cu e noticia, manera nos a menciona, pa por wordo nomina pa e hala di Shoco, tambe tin diferente requisitonan cu mester wordo cumpli. Presidente di Parlamento, Marlon Sneek, ta elabora mas riba e criterio. E mester ta un hoben biba na Aruba, Hulandes of mas ku dies aña biba akinan. Edat ta entre diesinku ku bintikuatro aña pa e por wòrdu nominá. Tambe nos mester bisa ku e mester mira kiko ta e aporte ku e tabatin òf ku el a hasi pa komunidat i òf den su deporte. I hopi biaha nos kier tene kuenta ku e no mester ta ku ta algu ku bo ta hasi pasobra ta bo trabou e ta. Pero nos mester mira ku ta algu fuera di lo normal si nos keme asina, ku ta un hende ku ta yuda train, un hende ku ta partisipá den diferente deporte i no ku ta algu ku bo ta hasiende Laga bisa pasobra bo ta wòrdu pagá p'e, pero sino ku nos ta mira ku di bèrdat un aporte di bo kurason pa e pais aki. Kaminda ku nos por mira e motivashon di e persona, e liderazgo, e abilidatnan ku e persona aki tin, esei ta e puntonan mas importante ku ta bai dun'é e posibilidat di por a wòrdu nominá. Tambe ta pidi pa kontribuí ku mester wòrdu hasí na e kapasidat di e persona, no komo un funshonario di gobièrnu, manera mi a bisa ke men si bo ta traha pa gobièrnu anto e ora ei bo ta hasiendo esaki ya kaba pa bo trabou i bo ta wòrdu pagá p'e, sino ku ta algu ku ta ban bisa manera mi a bisa un ratu kaba pasá fuera di lo komun ku ta un aporte èkstra pa nos komunidat. I un biaha mas pa mi ripití e ta bai ta e nominashon por tuma lugá entre tres di yüni pa tres di juli. E QR code ta bai wòrdu poní riba nos Facebook page i riba nos web page ki men i riba nan bo por bai bo ta scanne i bo ta yena e nòmber di i e informashonnan di e hóben ku bo persona kier nominá. Mi ta mester bisa ku aña pasá nos a haya basta nominashon nos ta spera ku e aña aki por ta e mesun kaso pa asina tambe nos por saka nos hóben talentoso pa loke ta e aña aki binti 26. Y demas noticia, lider di fraccion di mep kier a para ketu un rato riba loke ta sosodiendo na Aruba unda cu hobennan ta asesinando hobennan. E segun parlamentario Wever Croes nos mester para ketu na e hecho y mira kico ta pasando y kico nos kier pa pais Aruba na momento cu tin pensamentonan asina cruel ku ta biba riba nos isla. Keto riba e echo di e susedidonan di siman pasá, kaminda ku nos a mira un hóben a wòrdu asesiná pa un otro hóben. I esakinan ta momento ku mi ta kere ku nos mester dal un stap atras i puntra nos mes komo komunidat, Kiko ta lokual ku nos ta mira i kiko ta lokual ku nos kier? Pasobra na e momento ku hóbennan ta kuminsá. asesiná hóbennan, nos tin un problema serio den fundamento di nos komunidat. I mi ta hasi un yamado pa awor aki nan nos mas tantu posibel enfoká riba e famianan, kaminda ku por, kaminda ku mester duna mas sosten, kaminda mester duna mas apoyo den famianan pa nos por yuda nos hóbennan. Enfoká ménos riba fiesta, ménos riba kosnan di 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 luho, kosnan di goso. I pa nos bai bek den nos senonan i mira kon fuerte nos famianan ta i unda nos mester duna apoyo na famia. I mi ta hasi un apelashon riba gobièrnu tambe pa tuma esaki hopi na serio. E señalnan aki ta señalnan ku mester sakudí kualkier komunidat i ohalá ku nos por bin hunto i yuda fortifiká e núkleo familiar, e fundeshi familiar, pa nos hóbennan no sinti nan asina pèrdí pa rekurí na aktonan asina. Ta deseá famianan hopi hopi forsa den e dianan difísil aki. Mi ta spera ku nos komo komunidat lo sa di lanta para i yuda pa asina nos futuro generashonnan por sinti nan ke sosten tambe. Den otro noticia, Evelyn Wever-Croes ta labora mas riba e situacion di ley di Reino Hoffa, unda cu a entrega un carta na VNO mirando expresion di Staatssecretaris Eric van der Burg. Laga nos scucha. E tema di e lei di Reino Hoffa i mi lo trata trata diferente punto di dje. Mi ke kuminsá na e akshon di siman pasá djabièrnè kaminda ku un grupo grandi di sentenares di siudadano nos a akudí na e ofisina di representashon di Hulanda na Aruba na VNO pa nos entregá un karta. E karta, ku a wòrdu publiká tambe, ta un karta den kual nos ta reakshoná riba e ekspreshonnan di Sekretario di Estado Van den Burg siman pasá na Hulanda. Mas espesífikamente ta trata di dos parti di su di su diskurso ku el a duna. E promé ta kaminda ku e ta mustra un, ban pone, un menospresio total òf un falta di konosementu kual mi ta duda ku e e sekretario di estado enkargá ku Reino lo falta konosementu riba e tema aki, pero en todo kaso un menospresio total pa loke ta e status konstitushonal di nos pais. Den su entrevista el a bisa ku Aruba tabata tin un tipo di status aparte, pero ya awor no mas, awor Aruba tin un status di pais. Biniendo di e persona ku ta enkargá ku nos asuntunan ayaná na Den Haag, ku ta e persona ku ta supos di sa mas ku tur hende kon e relashonnan konstitushonal ta hinká den otro, esaki ta un, manera mi a bisa, menospresio, un eror garafal. Pero no ta esei ta e úniko. El a sigui tambe, anto el a bisa ku e meta di e lei di Reino Hoffa ta pa trèk gelijk Aruba huntu ku Kòrsou ku Sint Maarten. Ke men bo tin Kòrsou ku Sint Maarten kinan, bo tin Aruba kinan, anto bo tin ku trèk e gelijk. Bo tin ku pèrkurá pa tur ta riba un liña. Anto nos ta hasi nos mes e pregunta, Ken a bis'é ku nos kier gelijk trekken akinan na Aruba? Di ki dia Hulanda ta lanta i bisa, Ami a disidí ku Aruba ta kinan, Kòrsou ku Sint Maarten ta kinan i mi ke trèk Aruba gelijk. Ken a duna bo e outoridat ei? Pasobra komo ni komo madre patria ni komo kolonisadó den pasado, bo no tin outoridat einan. Bo no tin e derecho einan. E derecho di Aruba ta kinan, di Kòrsou ku Sint Maarten ta kinan, kon ku bo ke mir'é, ta ankrá den nos statüt. I esei ta algu ku a wòrdu akordá entre Hulanda i e paisnan hopi aña pasá, ankrá den e Charter di Nashonnan Uní. Bo ke mishi ku esei, bo tin ku bai aya. Pero bo son por lanta un mainta bisa bo kiko mi ta bin ku lei di Reino pasobra ku mi ta bai trèk gelijk. Basá riba e ekspreshonnan aki, nos a entregá un karta den kual ku nos ta ekspresá den nòmber di e pueblo di Aruba nos indignashon, nos desgusto pa su ekspreshonnan, pa e tono di su ekspreshonnan. Nos ta bis'el ku nos ta eksihí di dje rèspèt pa nos status konstitushonal. Si e no sa kon nos status konstitushonal ta, e bai informá promé ku e papia. Nos ta eksihí di dje un diskulpa pa e falta di rèspèt na e pueblo di Aruba. Siguiendo ku mas notisia, Departamento Ekonómiko a muda i awor nan ta den un otro edifisio i edifisio ku nan a muda den dje ta edifisio di Kas Veneranda. Señora Maria Pita ta Departamento Economico ta amplia. Sí, nos a muda, nos no ta na Sun Plaza Building mas, awor ki nos ta na Wilhelminastraat shete, Cas Veneranda, esei ta e cas cu recientemente a wordo renova, esnan cu ta un tiki mas grandi, akinan antes tabata Papiamento Restaurant, anto e ta keda net dilanti di ya di e Stadshuis unda e personanan ta casa. E ta un edificio hopi bunita, e ta eigenlijk un joya mi ta haya cu a resulta cu ta trece un Clima diferente atrobe den Wilhelminastraat. Tin hopi edificionan bieu cu ya caba a wordo renova y esaki ta uno mas. Y nos ta spera tambe cu esaki ta incentiva otro inversionistanan tambe pa sigui cu e proceso di renovacion di edificionan den caya y specificamente den Wilhelminastraat. Nos servicionan ta mesun servicionan cu nos ta duna na Sun Plaza. Principalmente mi ta kere pa e comerciantenan ta e parti di ya otorgamento di permisonan pa negoshi, vestigingsvergunning, esei ta ainda full online. Dus ora bo haci un peticion bo ta haci online. Tin hopi informacion riba e website. Nos ta cambiando nos website tambe. Esei pa probablemente fin di otro luna e lo ta cla, unda cu e informacion ta hopi mas conciso i mas asesibel pa e klientenan. Fuera dje esei, nos tin tambe nos helpdesk, esei ta keda abou, mi por a bisa na e base banda di e trapi, einan nan tin e helpdesk unda ku klientenan por bin pa informashon i tambe ora ku nan risibí e yamada ku nan permiso ta kla, nan por pasa buska nan permiso einanan. Nos ta sigui ku nos servisionan di Inisiativa pa Desaroyo di Empresario Arubano, idea, tambe nos servisionan di Exprodesk pa yuda komersiantenan ku kier bai eksportá i tur otro asistensia ku nos ta duna nos ta nos ta available kina na Wilhelminastraat shete tambe. Y segun Maria Pita, tanto e proyectonan di IDEA y Expodesk a crece y ta dunando varios workshop tanto na Playa y San Nicolas. Ta bisa ku vooral e ultimo sinku aña tanto idea komo Exprotest ta duna masha hopi workshopsnan, no solamente na nos edifisio na Sun Plaza, pero tambe por ehèmpel nos a hasi diferentenan na San Nicolas pa e ondernemersnan, komersiantenan na San Nicolas. Nos ta bai sigui ku esakinanan. Akinan nos tin un sala tambe di di training, nos lo sigui des ku nos trainingen. Tin hopi chèns ku esakinan lo bai mas den oranan di anochi pa motibu ku parkeren ainda ta ya un un problema den den stat. Dus nos lo bai shift pa duna nan anochi, pero nos lo keda duna esei. I naturalmente e trabou pa komersiante ku nos ta hasi mas hopi ta e parti di permisonan di negoshi. Otro trabounan ta mas intern, ku ta beleid, ku ta policy, ku ta onderzoek, ku ta na minister, na ministerraad, na otro departamentonan. Pero pa publico ta mas tanto idea, Arina naturalmente tambe ku ta nos Aruba Investment Agency. Esei awor aki nos no ta focus mas solamente riba inversionistanan di pafó di Aruba, sino tambe nos atencion ta pa yuda tambe inversionistanan na Aruba mes, pasobra nan ta mesun importante cu esunnan djafó pa nos. Tabata Maria Pita, director di Departamento Economico. Y recordando bo pa haci bo cos of green card efectivo di CMB, ta bo tarheta di compras local. Y tambe New India, cu sigur di auto, cas y compania. Cuts and Curve, tambe cu diferente paketenan pa tur cartera. Seitar, ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar. Optica Moderna, tambe cu nan servicio Wap Wap, haci bo cita awe mes pa bo pasa cerca Optica Moderna. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa bo buska bo pan saludabel. Tambe bo tin e flatbread awor aki i tambe coffee break ku ta roast e koffie akinan mes na Aruba i nan tin e bonchinan ku ta bini di ocho diferente pais, Brazil, Colombia, Guatemala, Costa Rica, Sumatra, Java, Kenia i Ethiopia. Laga nos bai un break, ora nos bin bek nos lo continua cu mas noticia esta internacional y nos lo papia tocante olanan grandi di atakenan Ruso riba Kiev. Keda cu nos. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Set bo berdura meinta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Prome mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh everyday I eating mi Subway Mi Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon Nos ta come fresh paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Pa esun cu ta busca e miho den Botox y fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Cu Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, cu mas di un decada di experiencia internacional, Na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of Purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan t'ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes. Convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. E nos ta bek ku notisia internashonal ora eksakto ta djes dos ora i 37 i laga nos papia tokante kaminda ku presidente Trump ta anunsiá paro di fuego parsial entre Israel i Hezbollah pero atakenan ta sigui. Esaki ta ayera kaminda ku Trump a anunsiá un akuerdo parsial di paro di fuego entre Israel i Hezbollah bou di kual Israel lo abstené di atakenan riba Beirut i Hezbollah, e grupo alineá ku Iran, i lo stòp su atakenan riba Israel. Prome Minister Benjamin Netanyahu a bai di akuerdo ku e pausa despues di un yamada tenso ku presidente Trump, ounke segun informenan operashonnan militar ta sigui tur dos banda, ambos banda. Minister di Asuntunan Eksterior di Iran, Abbas Araghchi, afirma a afirma ku e par di fuego ta ekstendé na tur frontera, miéntras ku Libanon tin planiá pa buska términonan pa ekspandé durante kombersashonnan ku Israel na Washington mañan. Lebanon on Monday announced a partial ceasefire between Hezbollah and Israel, marking a limited de-escalation. Lebanon's embassy in Washington said the deal would not end the conflict in that country. Instead, it calls for Israel to halt strikes on Beirut and Hezbollah-controlled suburbs, while the Iran-aligned group halts its attacks on Israel. But hostilities continued into Monday evening. Israel said on Tuesday that it intercepted two projectiles fired into northern Israel. President Donald Trump said on Monday that Hezbollah, communicating through intermediaries, has pledged not to attack Israel. No U.S. president has ever spoken to the Washington designated terrorist organization, with or without intermediaries. Trump also said Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu agreed to pull back any troops preparing to attack Beirut. However, Netanyahu said Israeli operations in southern Lebanon would continue, with forces pushing deeper into the region. A Hezbollah lawmaker said the group would support a full ceasefire, but only if Israel withdraws its troops. Lebanon said it would push to expand the agreement during talks in Washington on Wednesday, as diplomats try to revive broader efforts to end the three month war, which remains closely tied to tensions between Washington and Tehran. The Israel Hezbollah war erupted on March 2nd as an offshoot of the broader conflict and has been entangled with it ever since. Iran has insisted on a halt to Israeli attacks in Lebanon as a condition of any deal to end the war, while the U.S. has said the two conflicts are separate. Oil prices broadly held steady early Tuesday after sharp gains the day before amid uncertainty over the ceasefire. Y mientras tanto e libanesnan displasa ta tene speransa memey di e paro di fuego parcial. Ban scucha. Yes, I have hope, because every war ends. Nothing grows and grows without eventually ending. We lived through it. We lived through the war in 1973 and before. We know, we thought it would never end, but it turned out it had an end. The country recovered, and we went back to our lives. Everything, everything has an end in this world. I prefer returning to my home, but I say if it weren't for my children, you keep thinking about your children before yourself. Even yesterday, when I heard about the ceasefire, I was going back at 9 p.m. or midnight. But my husband told me no, he told me no. He told me, You don't know, what if they strike at 2 a.m.? How do we flee again? Siguiendo cu mas noticia, ola grandi di atakenan Ruso riba Kiev. Awe Rusia lansa un atake aereo grandi den diferente parti di Ucrania, matando por lo menos dieseis hende y heridando mas cu shen otro, destruyendo edificionan residencial na Dnipro y Kiev. Segun Forsa Aereo di Ucrania, Rusia a lansa 73 misil y 656 drone durante e anochi. Presidente Ruso Vladimir Putin a konfirmá ku e atakenan tabata dirigí riba infrastruktura militar komo un kontesta na un atake di drone di 22 di mei riba un un kas di un un dormisilio, un dormitorio di un universidat na Starobilsk, ku a mata un total di 21 persona. E presidente Volodymyr Zelensky a urgi mas sosten di Merka i paisnan europeo, bisando ku sin protekshon e atakenan aki lo sigui. A new wave of Russian airstrikes across Ukraine has killed at least 11 people and injured more than 100. The capital, Kiev, was the worst hit, with at least four people killed and more than 50 others injured. Kiev's mayor says a strike on a residential building caused parts of it to collapse and that people were likely trapped under the rubble. The attacks also targeted other major cities, including Kharkiv and Dnipro, where seven people were killed. Let's get the latest with Audrey McAlpine, who's in Kiev for us. This is the, a large scale attack that many people had feared, Audrey, and that the Ukrainian president had been warning about. Bring us up to speed with the situation on the ground and what's been targeted. Yeah, for the past several days, people have been aware that something like this could happen. Um, since last week, Russia issued an alert warning embassies within Kiev to evacuate. As far as we're aware, none of those embassies did in the end evacuate. But many people, as I mentioned, were anticipating this attack, which is why last night images of subways and shelters packed to the brim. Around 7 o'clock this morning, people did begin to leave those shelters when another wave of missiles uh, approached the capital. We're in one location here in Kiev that was hit. You can see behind me shattered glass of this residential apartment building. Uh, workers who are currently trying to repair these electrical lines that uh, lie just over it. Now, we spoke to some of these workers here to ask them whether this was a missile or whether it was a drone. They were unable to comment, but there is just wide scale destruction around this neighborhood. If you pan even now over to the left, we can see uh, cars, all of them missing glass. Uh, and, and really, even from this block, even reaching across the street, the shockwave of whatever this was uh, had an impact. And as I mentioned, this is just one site across Kiev, the capital, where four, at least four people are dead and over 50 people are injured. And the, the strikes, Audrey, not just limited to Kiev, Dnipro has also been targeted. That's right. Dnipro, it's about a five hour drive south of here. At least six people are dead there. Uh, uh residential apartment buildings were damaged, as well as fires broke out around the city and in Kharkiv, Ukraine's second largest city. 14 people are injured among those children. And this is fully an example of, of tit for tat strikes that have been happening between Ukraine and Russia over the past several weeks that really seem to be escalating. While this was something that was uh, premeditated, many people were expecting this attack. Nonetheless, uh, it's, it's been a lot of fear here in the capital over the past several days anticipating this. Thank you very much for that. Audrey McAlpine uh, with the latest there from Kiev. Y den otro update di e brote di Ebola, dos persona morto na Kenia den protesta contra facilidad di cuarentena di Ebola Mericano. Ayer dos persona a muri na Nanyuki, Kenia, durante protestanan contra un facilidad di cuarentena di Ebola respaldá pa Merka na base aéreo di Laikipia, ku supuestamente polis habriendo kandela riba manifestantenan. Sientos di hende a marcha dor di e kayanan di Nanyuki, kimando taira i blokeando kamindanan. Ban skucha mas. Hundreds of people marched through the streets of Nanyuki, Kenya on Monday, burning tires and blocking roads. They were protesting U.S. plans to set up an Ebola quarantine facility at a nearby military base to accommodate Americans exposed to the virus. The unrest began just days after the High Court ordered a temporary halt to the plan. This followed a legal challenge warning that the facility could pose a risk to public health. Anger was directed at elected officials, whom residents say have failed to address their concerns about the facility. All elected leaders. One resident said no elected officials showed up for the protest and voiced fears about the dangers Ebola could bring. Security forces were deployed to control the situation. Red Cross personnel were also present at the scene, assisting an injured protester during the unrest. Kenya's government has defended the plan to build the facility, saying it would help strengthen the country's emergency response systems. Many residents remain suspicious, citing increased military activity at the base as a sign that preparations are continuing despite the court order. I tambe Moderna ta haña 60 miyon dòler pa desaroyá vakuna pa Ebola ku mRNA. Moderna i e Koalishon pa Inovashon di Preparashon pa Epidemia a anunsiá Un ekspanshon pa aselerá e desaroyo di un vakuna kontra Ebola Bundibugyo. Separadamente e Alansia Mundial di Vakuna, Gavi, tambe a komprometé te ku 50 miyon dòler na esaki, miéntras ku e Fondo di Pandemia di Banko Mundial a anunsiá te ku 220.6 miyon dòler na supsidio pa sostené esfuersonan di kontrol di e brote. As Ebola sweeps through parts of the Democratic Republic of Congo, there's now a race on to develop a vaccine. The Coalition for Epidemic Preparedness Innovations, or CEPI, says it will give about $60 million to drug maker Moderna and two other groups. That's to fund development of a vaccine for the rare Bundibugyo strain of the virus, which is behind the outbreak. CEPI Chief Executive Richard Hatchett was hopeful of speedy progress. They demonstrated in COVID that they could get to clinical trials in around two months. yeah, we're saying it's possible. We're not making any promises. But he cautioned that medicine development can be unpredictable, while the complex security situation in eastern Congo will make trials complex. There are currently no approved vaccines or treatments for the Bundibugyo strain. The outbreak has caused over 280 confirmed cases and more than 40 deaths. That's according to the World Health Organization and other bodies, which say there are over 1,000 more suspected cases. Besides Moderna, some investment will go to a drug developed by Britain's University of Oxford and made by the Serum Institute of India. It uses the same technology as a shot developed for COVID 19 and could be ready for trials in around six weeks. There will also be money for a treatment produced by the International AIDS Vaccine Initiative, based on a shot for a different Ebola strain. Other bodies, including the World Bank's Pandemic Fund, have separately announced grants for vaccine development. Y por ultimo, Anthropic ta aplica confidencialmente pa IPO na Merca. E compania grandi di AI, Anthropic, a entrega documentonan di IPO confidencialmente na Securities and Exchange Commission ayera, iniciando e proceso pa un posibel listamento publico. Laat mi splica boso kico IPO ta. IPO, cu ta para pa Initial Public Offering, ta e proceso ta e proceso pa medio ta e proceso pa medio di cual un compania priva ta bende prome e accionnan na publico en general. Awor hopi biaha esaki yama going public. E transicion aki ta permiti un compania recauda capital y ta permiti inversionistanan di trempan pa cobra nan accionnan riba stock exchange publico. Awor financiamento di e serie di 65 biyon siman pasa a pusha Anthropic pa na un baloracion di 965 biyon dollar, mas cu dobel for di 30 biyon dollar na kuminsamentu di aña aki i asina saltando nan rival OpenAI. Ta antisipá ku SpaceX lo lansa su IPO mas lat e luna aki na un balorashon di 1.75 trion dòler ku un oferta di 75 biyon dòler, miéntras ku OpenAI ta preparando su propio aplikashon konfidensial den e próksimo simannan. AI giant Anthropic has filed the paperwork to go public, the company said Monday. It takes an early lead over rival and ChatGPT owner OpenAI in a race that will define the future business shape of artificial intelligence. Anthropic, which makes agentic coding assistant Claude Code, did not disclose the size or the terms of the offering. Confidential submissions let companies advance IPO preparations while shielding sensitive financial details from rivals and the public. Its last fundraising round gave it a valuation of nearly $1 trillion, making it worth more than OpenAI. The crucial step toward a listing comes on the heels of SpaceX's mega IPO, which is on course to rewrite the record books. The Elon Musk led company is pursuing a $75 billion offering at a $1.75 trillion valuation and could begin trading within two weeks. And a source close to the matter told Reuters that OpenAI is set to confidentially file for a U.S. IPO in the coming weeks, too. One analyst told Reuters the demand for capital from these IPOs will be so considerable that it is likely to create disruptions in the capital markets. So going public early will be a huge advantage. Y laga nos continua cu nos noticia educativo y positivo awe titula Sheta Costumber cu por spar tempo y mehora enfoke. Wel, awendia hopi hende ta perde oranan tur siman pa motibu di distraccion, multitasking y rutinanan innecesario. Awe expertonan ta bisa cu miho sistemanan por yuda mehora e enfoke, reduci stress y libera tempo balioso en bes di mas disciplina. Aki nan ta comparti cu bosonan shete custumber cu por yuda bo haci bo bida diario mas eficiente. E prome ta. Batch. Esakinan ta tareanan similar huntu. Awor, interupshonnan konstante ta redusí enfoke i produktividat. Bo ta ta sa ku despues ku bo haña un interupshon, e ta tuma nos por medio mas o ménos un bintitres minüt pa nos por haña nos focus bèk? Imaginá bo, bintitres minüt! Agrupando tareanan manera email, messagenan den tempu spesífiko den bo dia ta yuda e selebro keda enfoká pa periodonan mas largu. Esaki nos ta yama e ora batch, pa bo hasi tareanan similar den un solo biaha. Un otro punto ta manehá tareanan chikito mesora. Si un tarea ta tuma solamente un par di minüt, hasi mesora. Pasó, hasiendo esaki mesora ta prevení desòrden mental I ta redusí e strès di tareanan ku no ta kla. Dus, e tareanan chikitonan aki no lag'é pa mas lat, pasobra bo ta pensa, ah, e ta algu fásil i simpel pa hasi, so mi ta hasié despues. No, hasié di biaha, hak af e konan fásil. Next punto, hasi trabounan importante trempan den dia. Energia i konsentrashon por lo general ta mas fuerte den oranan di mainta. Dus, dil ku e tareanan mas difísil òf mas pisá, importante, Promé ku mèrdia. Esaki por mehorá progreso i redusí e hábito di posponé kosnan pa despues. So imaginá bo, bo ta na final di dia i bo tin e kos grandi i importante ei pa hasi, mas bo kabes ta bai yena. Ta mihó bo hasié for di komienso, ora ku e mente ta mas fresko, hasi esaki for di mainta, hak e af. Bo lo sinti di bia kaba un bulto ménos kaba riba bo lomba. Un otro punto ta simplifiká. Bo rutinanan tur dia. Kreando rutinanan pa kuminda, exercise òf planifikashon ta redusí e kansansio di desishon, decision fatigue, nan ta bisa esaki na ingles, i ta spar bo energia mental pa trabounan mas signifikante. Next punto, pone fechanan limitá, dus deadlines. Hasi nan mas streng. Hopi biaha e trabou ta ekspandé pa yena e tempu disponibel i mayoria di nos ta traha mihor bou di un poko preshon, manera ora tin un deadline. Dunando tareanan un deadline mas estrikto por oumentá enfoke i redusí perfekshonismo innesesario. Siguiente punto, plania e siman di antemano. Dediká tempu tur siman na pone metanan kla. Esakinan ta yuda krea direkshon i ta yuda Evitá pèrdèmentu di tempu bezig ta disidí kiko pa hasi siguientemente. I por último, un otro punto ta sa ki ora un trabou ta sufisiente bon i lag'é bai. Dus, revisá òf perfekshoná tareanan konstantemente por laga bo pèrdè hopi tempu. Definí kon kla, dus kon algu ta sufisientemente bon, ta zit eruit. Promé ku bo kuminsá un trabou i asina e ta yuda bo mantené balansá i produktividat. Dus en konklushon, kambionan struktural chikito por krea mas tempu, redusí e sobrekarga mental i yuda bo enfoká riba loke ta realmente importante. Pues, kisas e wikènt ki mes, kuminsá traha bo plan pa otro siman. I no lubida di spar mihó ku CNB su kuenta di spar pa bo yu ku interes mas haltu ku regular i ta wòrdu kapitalisá kada tres luna. New India Assurance ta ka pa kubrí bo tambe den tur bo seguronan, dus hasi e paso sabí i kumpra bo seguro i wak bida ku un sonrisa ku New India Assurance. Tambe Cuts and Curve move pa e mihó vershon di bo mes, nan ta habrí for di sinku ori mainta te ku dies or. di anochi. I mas ku klaro nos kier agradesí bo tambe pa sintonisá awe 90 Grado bo kompas den notisia. Nos ta bèk mañan djesor di mèrdia aki mes na Kanal 90. I pa mi ta mas ku un plaser ku desde tra'i kontrol i produser Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Y awe nos ta kina na New India hunto cu Kaveri, kende ta Managing Director, ta bay conta nos un tiki mas tocante tur e servicionan cu nan tin pa nos. Kaveri, conta nos. Mi ta kere tur hende conoce nos pa seguro di auto. Nos ta numero un den motor. Pero nos tin mas seguro pa bo. I kiko ta hasi New India diferente for di tur? E tabata di generashon pa generashon. Bo mayornan a splika bo, Ah no, ami tabata sigurá na New India, p'esei bo tambe ta bin. Nos ta ofresé road service kompletamente gratis si bo tin un pólisa vigente na New India. Kier men, serka nos bo mester ta. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.